Nos a haya di 2014 e nadere rapport di gobierno di Mike skirbi pa su expertonan ke mester a kumsa introdusi tambe na CAFT. Anto ora puntr'é ariba proyektonan PPP ku awe ta kousa un kantidat di oumentonan di preis ku nos tambe ta sinti komo pueblo, aki den ta pará. In 2015 wordt geramd, e tempo ya, 23 miljoen voor de totale kosten van het land uit bestaande PPP verplichtingen. Dus e tempo na 2015 a presupuesta 23 miljoen. Pero ya caba nan a calcula pa futuro, pasobra ya nan a firma Wativos, ya nan a firma tur e otro contractonan grandi, y nan a splica aki den, a te para akinan. In 2018 wordt geramd dat de huidige PPP-projecten, infrastructuur, rond 97 miljoen, 79 miyon, nan papel, nan experto a calcula cu na 2018, esta aña pasa, nos lo mester a cuminsa paga 79 miyon. Anto esaki ta e mas tristo con ciudadano. Pasobra abou expertonan di Mike ta cera, Vanaf 2015 worden geen nieuwe meerjarige verplichtingen PPP aangegaan zonder aanwezige dekkingsmiddelen. Ke men na meta bisa, awor ku nos a kabi mara e pueblo aki na man ku pia pa binti aña largo, despues di 2015 nos lo no bai firma ningun PPP mas sin ku nos tin entrada pa pag'é. Anto aki ta unda ku nos a splika ora ku Evelyn Wever-Croes su kabinet a drenta, mester a bin ku un crisisheffing. Pasobra nan a firma bai, pero nan mes tabata bisa ku nan no sa di unda ta pag'é. Pero e pueblo tin ku pag'é. Mike a grita ku e ta orguyoso di e pueblo. E ta orguyoso di e debe, diskulpa. I e debe t'ei pa nos tur pag'é pa futuro. E crisisheffing a reflehá tambe riba e palabranan aki, pasobra lamentablemente na final t'e pueblo aki tin ku bai paga esei. Esaki ta E Arubiano, bo website.